Azul, azul, attan d 5:30 di Tizi Wezzu. Ttṣawṛa-agi n tmezwura n wass yetteddu ad yeḥmu lḥal. Voilà. Atan ibellireǧ-nni amecṭuḥ yettɛellim. Yettɛellim ad yesrifeg. Taddart n Rǧawna, i tettwalim ar dihina. Lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, yerḥem Rebbi. Tamdint n Tizi Wezzu. Ifrax deg igenni ttɛeggiḍen. Voilà, premières images de la journée, 27 mai 2024. Tanemmirt-nwen, bonne journée, ass amerbuḥ anda tebɣum tilim.